tumuzi nka Gasape ariko amazina yewe y'ukuri ni Gateka Saxeperi. Akaba yaramaze igihe mu mvururu zidasanzwe aho urubuga rwiwe Gasape rwari rushamiranye n'urubuga rwa Mark Zuckerberg umunyamerika ari rwo Facebook. Izo mvururu rero zikaba zari ziteje uruhagarara rudasanzwe, ariko kugeza ubu Gasape akaba yari yarasezeraniye Facebook ko boja mu biganiro bakayaga kugira ngo batorere umuti ico kibazo, ariko Gasape akaba atigeze agenda ngo bahure kugira ngo bayage n'abayobozi ba Facebook kugira ngo batorere inyishu ibibazo bari bashamiranyemwo. Hanyuma mbega ukibaza ati ivyo bibazo byo bari ibihe, ivyo babyagenze gute? Gumana nanje muri kino kiganiro ndakubwire byinshi kuri iki kibazo cyari cyateje uruhagarara hirya no hino ku isi. Ushobora kuba iyi nkuru wari warayumvise, ariko uyu munsi reka ndayikubwire ku muriri yose kugira ngo uyitahure neza. So bana nanje kuri Anza Media, wowe utarabikora wibuke gukora subscribe, usangize inshuti zawe ndetse ukomeze kudushigikira unasiga ibyumviro byawe muri commentaire, uzobukoze cyane. Hanyuma rero hari hamaze imisi hari bombora ridasanzwe hagati ya Facebook ya Mark Zuckerberg akaba ari umunyamerika ndetse na Gasape SN ariyo ya Saxeperi Gateka umurundi. Iryo bombora ryatanguye igihe Gasape SN yakwiza abayikoresha barenga 10,000,000 bari kwisiga no hino hose ku mpande zine zigize isi, ariko nk'ubusanga kandi kibabaje wewe utarimwo. Urubuga rugitangura Google Play ijejwe kubika ama application canke gahunda z'amatelefone canke option z'amatelefone yaragwemeje nk'urubuga rukwije amategeko, kukaba nkako abantu benshi twararubona kuri Play Store. Haheze amezi 3 ruvutse, uko gwaguma gwizegwa n'abantu niko Facebook yagumanye akajinya kugeza ibonye ko atarindi saganirizo atari kwandikira Google Play yisaba guhanagura Gasape SN mu bubiko bwayo ngo abantu boyikoresha boye kwiyongera nk'imvura. Google Play yaciye yandikira Gasape yibwira iti ndugure twamugina, twashaka kubamenyesha ko amasezerano yahuza Google Play na Gasape SN yahagaritswe. Imvo nyamukuru y'iryo hagarikwa nuko mwitwariwe na Facebook ivuga ko umuzo wanyu uriko urahungabanya ukwihariza ivomo kwa Facebook muri Google Play mu bijanye n'imbuga hwaniro ndugaye twamugina. Bianca Kaneza asanzwe avugira urubuga Gasape SN yamenyesheje ko bitangaje cyane urubuga nka Facebook rukoreshwa n'abarenga 2,000,000 rushobora guhagarikwa umutima n'urubuga nka Gasape SN rufise abantu baba 15,000,000 gusa. Kubwa Bianca ngo suko Facebook itinya ko Gasape SN ibatwara abantu canke abanywanyi, ngo ahubwo ni kantu ko kumva yuko umunyafrika atokora ikintu cy'igihangange mpaka bigume vyitirirwa abura uko bagwera gusa. Tubajije muri Facebook uwitwa Steve H umuhinga akorera muri California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nta byinshi yashimye kuvuga, ariko yavuze ko byaba byiza impande zibiri zicaye hamwe ngo zitorere umuti ico kibazo. Iryo bombora byarakomeye cyane, ariko kandi byasabye ko hoba ibiganiro ku ruhande rwa Facebook. Basaba ko abo muri Gasape SN bogenda bakaganirira ico kibazo muri Amerika ku cicaro gikuru ca Facebook. Abo muri Gasape SN nabo bakavuga ko bashaka ko abo muri Facebook baza mu Burundi ku cicaro ca Gasape SN. Bianca Kaneza yakomeje kumenyesha ko bashaka ko bahurira ku mugabane wa Aziya, ariko kubera ko impande zose byari byanse. Ico gihe rero Gasape yahavuye afata urugendo aragenda ikorofa kane ku mugabane wa Aziya kugira ngo bayage havemwo kimwe guhuza cyangwa kudahuza kuvyo uruhande rumwe cyangwa urundi rushaka. Ni muri iyo ntumbero nyene
Saxe-Peri Gateka yari yagiye Ikorofakane ku igenekerezo rya 4 Ruheshi umwaka wa 2022 nyene kugira ngo bayage kuri ico kibazo. Imbere yo gufata ubwo rugendo Gasape yasize avuze muri make ko atawanka ivyo atumvise kandi ko yizera ko bazogira ico bafunditse ku neza y'abakoresha izi mbuga zose. Tubitse ko kandi urubuga Gasape SN ari urubuga rufise ibikorwa birenga 700 ushobora kurukorerako, ariko byinshi usanga bikunzwe n'abantu cyane, usanga rukwandikiranira ubutumwa cyangwa guhamagarana n'abagenzi ndetse no gushikiriza akari ku mutima cyangwa icyumviro. Benshi mu babajije uko bashobora kuvoma iyo application naho itari muri Play Store, ubu bashobora kuyiraba ku rubuga nka appkpure.com canke bakaja kuri gasape.com hanyuma bakateresharja application ya Gasape bakabandanya baryoherwa. Nyuma rero yuko Gasape agiye kuyaga nabo muri Facebook, Gasape ntiyahavuye ngo ahure nabo, ahubwo yaciye yihurira n'undi mugenzi nawe asanzwe yarubatse urubuga rwiwe, aho Bianca Kaneza avugira Gasape yatumenyesheje ko umuhungu Gasape yahavuye asiba iryo huriro ryo kuganira na Facebook, ahubwo nyuma yashizeho urubuga hwaniro rwitwa Tribal. Uwo nawe yariko nawe kanategwa ikibazo na Facebook mu kwanka no kwankiriza ubwo rubuga nk'uko byashikiye Gasape SN. Ubwo nyene bakimenya ko bahuje ikibazo bahisemwo guhura ngo baganire gusumba kuganira n'umukeba wabo Facebook. Benshi ngo none ko mwandika ku mukeba wanyu iki kibazo ntikigaruka. Inyishu ati turi hose no kuzindi mbuga turakoreraho. Peri Saxe kandi yavuze ngo ntashobora guhemukira abarundi isinzi biyamirije bivuye inyuma uwo mubonano wa Gasape SN na Facebook. Naho rero handitswe byinshi ati commentaire zabo yaragiye arazisoma maze arabona ko bitari bikenewe ko ahura nabo, niko guhindura urugendo. Ubu akaba aza yaramaze kugaruka mu gihugu cy'u Burundi, ariko arabandanya imirimo yiwe hariya ku mugwa mukuru w'intara ya Gitega, ariwo mugwa mukuru kandi wa politike w'igihugu. Akaba ari mu mirimo yiwe maze abantu benshi bakabandanya kwiyumvira ati mbega none koko niko byari kugenda, ariko nawe cyiyumvire cyawe kirahaye ikaze muri commentaire. Iyi rero yari Anza Media, mukomeze kubana natwe mu gukora subscribe mwenge mutarabikora, maze mukomeze kwironkera amakuru n'inkuru bitandukanye hirya no hino. Ciao mwakoze kutwumviriza, turabashimira, Imana ibahezagire.